for that side so for roundabout for Damas, Yaoundé, we dey hear say serious kale kale and charge for inside people dem house e happen today for that side so for Damas. Dem don catch plenty people dem as wey tori enter too for inside we ear. We go talk too for tori this afternoon palava some thief man for that side so for Tamboro Quarter, na for Bafia. E come for go thief, but bad luck e follow yi, dey put hand for yi skin. Tori too for this afternoon, we go take wuna enter for this chakara wey e happen for place wey dem call am say Ngodi Bakoko. Na for there wey the low cost house wey gomna e don put am for up e dey. How the chakara dey place, we go bring am for wuna. Wuna sabi sef say after wey people dem for side for Limbe dey make waka for vex on top say dem never fix dem road wey e dey go for side for Bimbia, company e don turn back with yi caterpillar. But wetin happen with yi caterpillar so dem dey open road? We go talk for wuna inside tori for this afternoon. We go talk too as wey Nkunkuma e be get big big stranger for inside Etoudi. E be dey na Oga Gilbert Ondongo wey e come after wey Denis Sassou Nguesso, Nkunkuma for that side so for Congo, e send yi say make e come talk with Nkunkuma wey e dey like head boy for inside CEMAC. We get corona tori too for talk and even newspaper dem wey dey dey for we before. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say if you dey dance with the person wey e no dey see place, you must to touch yi all time so that e go sabi say you dey so so continue for dance with yi. If you dey dance with person wey e no dey see, one one time you must to touch am so that e go sabi say you so so dey for yi corner and wuna two wuna dey saka. Hon Etuge Divine na yi send we big pa talk for yi sokolo for Limbe. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. We glad plenty for meet up wuna for inside Equinoxe Tori House. Na the last time we dey meet up for inside the week, but we sabi say we so so get place wey we go meet up for turn back for talk as wey the week e be happen. Tori for this afternoon, we go start na for that side so for Tamboro Quarter, na for inside Bafia for Yaoundé. Paddy man wey wuna dey see am so, and with this thing, na the thing that wey e carry am, plus this long knife wey wuna dey see am, e be wan use am for go thief, but pa wey e go for go thief, the pa be smart pass the thief man. Na so the pa e catch this boy, then e hala other people dem for inside Tamboro Quarter dey comot. Dem be wan even finish with the boy one time, one time, but ketu dem sef sef dey hear the tori, all dem dey land for dey. Na for dey wey the pa sef sef wey e dey so the boy e be plan for come attack. E talk say e dey so the boy e come with yi knife and e be dey smoke that strong strong cigar wey wuna dey see am wey dem dey call am say cock, as wey dem dey use for call am. Na the small small cigar dem that wey pa hold am for yi hand, wey e dey smoke am, e don give courage plus that knife wey the pa e catch am. So sabi say as wey the pa catch the boy, one time dem be wan start for knack yi, dem be wan do yi bad for inside Tamboro Quarter, for place wey dem call am say Bafia for Yaoundé. But last last, after wey ketu dem come, ketu dem sef sef dem come carry the young man, dem take yi go put am for inside motor, direct na for inside office for Bafia wey dem be dey take yi go, for yi sef sef for go answer question why e be wan come thief and why e come with yi knife. Sabi say if that pa no for smart pass yi, then e for surely use na that knife for do am. All man e be wan knack yi, but ketu dem sef sef dey deny. Knack am small, knack am. Ketu dem say make dem leave yi. Say direct na for inside office for ketu, but that one e no so so make am as wey population so so follow for back for knack this small man wey e come for come thief with knife and even some other chemical. All man dey wan knack am, you dey see ketu dem no, dem be get power na for say make dem look out say make the population for inside Bafia dem no knack this paddy man for inside Tamboro Quarter. Make we take wuna turn back for Bafia, na with the amateur image wey we dey show wuna. On va monter avec lui ensemble. Lève-toi. Lève-toi, bâtard. Monte là-bas. Yes, na for inside Bafia sese wey that one e happen for Tamboro quarter, na for Bafia for Centre Region. No be na any other Bafia wey you fit sabi, no be na Bafia for Muyuka, na the one wey dey inside the Centre Region. For Damas, as we talk, na number 3 bomb wey dey hala for inside Yaoundé, country people dem, and this bomb just now, e hala na for overnight for place wey dem call am say Carrefour Damas for that side so for Biyem-Assi. And sabi sef say inside this chapter, we go start first with this motor wey e burn first before we go talk go na for that bomb. This one na for Messassi for Yaoundé, wey we hear say some woman e drive this e fine motor. As wey the woman comot, motor start catch fire. The woman comot, na only e chop wey be dey for inside that motor. Then e sef sef e run, e left the motor wey be dey catch fire so for that side so for Messassi. As wey tori enter for we ear, na for dey sef sef wey the motor catch fire, but no man e no sabi wetin true true wetin wey happen before the motor sef sef start for catch fire. But dem talk say the person wey get the motor, time wey e see as wey the motor dey catch fire, e only tanap. Then after, e start run dey go, e no even cry. As wey people dem for side for Messassi sef sef tanap, dem only see as wey the motor e dey burn dey go, wey no army rescue sef sef e no be fit for dey. Even if the army rescue for fit for come, dem for even lost the motor, the motor e for don already burn wowo wey. So people dem, dem only tanap for that side so for Messassi for Yaoundé for see as wey this motor e be dey catch fire dey go, and na so too dem tanap for dey, dey look am sotey the motor e finish burn before all people dem dey comot for that side. No man e never sabi true true wetin wey be start before the motor start for catch fire, and people dem sef sef dey surprise why wey the woman wey e get the motor e no even cry, e only pick na e one thing wey be dey for inside the motor, then e run comot, e dey go, e abandon the motor for back, wey the motor continue for catch fire for inside Messassi for Yaoundé. So so for Yaoundé, we go remain for Damas for talk thing wey happen overnight for inside Damas, country people dem. Na for Carrefour Damas, as wey dem call am for Biyem-Assi. Na for dey wey another country bomb e hala yesterday for night. As wey tori don enter for we ear, after wey the bomb e chakara so for that side, at least just now we dey hear say at least five people dem dey get cut on top the bomb wey e hala. And since yesterday for night sotey this morning time, as we dey talk, we hear say uniform people dem, dem dey enter na house to house for inside Damas for charge people dem house. And the kongosa dey enter for we ear say na only house dem wey dem sabi say uniform people dem dey stay for inside, wey dem dey never enter for dey. But except that, dem don enter for all house dem for inside Damas for charge for dey. And Operation Kale Kale sef sef e happen. You go see the my brother hand wey that thing bomb chakara, e peel e kanda for e skin. And as wey wuna sabi, at least five people dem dey get cut for this other bomb. Sotey now, no person e never sabi wetin wey e pass, and people dem dey ask question why e be say bomb dey hala na only for place dem wey Anglophone dey shidon plenty. All man dey ask na that question, why e be na say na for side dem wey Anglophone dey plenty, na for there wey the bomb dey hala. The first one na for Emana, another one for Meleng, now for inside Damas, Operation Kale Kale too e dey happen for there, as wey tori e enter for we ear. Bamenda, we go for place wey dem call am say Ntaturu for back Bali Park. Na for there wey business place too e catch fire, country people dem. As wey we dey hear for inside Bamenda town, dem talk say na after wey light e go off, e come back, e go off, e come back. Na for there wey dem just see na spark for some electric cable. One time na fire e start for catch for inside the business place dem for place wey dem call am say Yaoundé, country people dem. And just now for side for back Bali Park for inside the Bamenda, as wey tori enter for we ear, na so so this wowo thing wey happen for there, country people, wey all people dem dey ask question, wetin e dey really pass, wetin e dey really happen on top this fire wey e catch for place wey dem call am say Bali Park. We dey sorry for small shaking. We dey pray say maybe the machine dem, dem go turn back. The machine dem go turn back for try for talk for we on top this palava for inside Bali Park. As wey wuna sabi, we dey try for talk say the business people dem wey dem lost thing dem, plenty of dem, dem dey sell mimbo dem for corner road. You get some one dem too wey dem dey sell tomato, dem dey sell rice and other chop dem for inside, the country people dem. And just for sabi, for inside that place wey dem call am say Bali Park, no person, dem never talk say na some person sef sef put the fire for there. We as wey we sabi, na just current wey e catch fire for inside Bali Park wey e cause that confusion. Well, we get some small technical problem. We hope say we go turn back for that image. Wuna sef sef wuna see am say we be get some small blackout, but we dey pray say thing dem go turn am back so that we start show wuna the image for inside this fire wey e catch for five business place dem for inside place wey dem call am Bamenda, na for inside Northwest Region, for Ntaturu, for Bali Park, as wey plenty people dem, dem dey use for call am. No man e no die for that fire wey e happen for there. And sabi say inside the same chapter, as wey we talk, no man e no die, no person e no get cut, and dem talk say plenty money e burn inside that fire wey e be catch, around 500,000 wey e be burn for there. Of the tori dem wey we don prepare for wuna, we be dey talk this palava for fire for inside Ntaturu for back Bali Park for Bamenda, and we get other tori dem sef sef wey we get for bring am for wuna. As wuna sabi, we go take wuna too, we get for enter too for side for Limbe, na for inside place wey dem call am say Limbe 3 subdivision for Fako, wey that side too dem be get their own small problem. We pray say the small problem wey we dey get am for here this afternoon, e go fit for stand up fine so that we fit continue for talk tori for this side. And we get even people dem wey dem dey go for inside Bamenda just now, wey dem dey so so continue for cry for seka road wey dem dey fix am for that side so for Babadjou. We dey hear say just now na wetin, thing wey dem call am say caterpillar, na im wey e dey struggle for catch that thing, the caterpillar, na im wey dey drag people dem for that side. So I no sabi, maybe we need for follow up, we need for try for see as we fit get this other palava. As we talk, we get serious problem, so we pray say thing dem stand up fine for inside that tori house. This one, as wuna dey see am already, na this waka for vex wey e happen for place wey dem call am say Limbe. E be dey na for Thursday wey these people dem sef sef wey dem dey stay for Bimbia side, dem comot for talk say e dey so company wey dem give am work say make e fix road wey e dey go for that side for Bimbia for Slave Trade Village. Sotey today, dem never finish fix the work, work wey dem give am since for 2007. Company e dey so so come turn turn e go, turn turn e go. Tori house e be go for there for go talk this palava. Last last, dem be turn back say dem wan fix am. After wey vote e pass, all man e enter for inside sosongo. So as wey we dey talk just now, the company sef sef, as wey we hear, as of yesterday wey na Thursday, dem be don already comot all their machine dem. And this afternoon, we dey hear say after tori house e talk the palava, dem don turn back with one of their machine, and wey the machine too, as wey e wan go open gutter hole dem, all thing e tight. We go try for see whether we fit get wetin wey these people dem dey strike dey talk. Wuna get hello we. We no go gree. This road e wowo. We no go gree. This road e wowo. We no go gree. We no go gree o. We no go gree. Wuna get hello we. We no go gree. Wuna get hello we. We no go gree. Woman dey born for house. We no go gree. Doctor no fit come road. We no go gree. The road wowo. We no go gree. Inside Paris. Yes, na people dem that for inside Limbe wey dem dey talk say dem no go gree for the wowo road wey dem get am. I no sabi, maybe we fit hear wetin one of the mami dem for inside Limbe e talk palava for the road. I dey buy plantain. And sometimes I dey buy 41 bunch, pay 30,000 for transportation, wey too expensive. All my gain don go for there. How I go feed my pikin dem for house? Na through the road we dey earn living, and na through the road we dey feed our pikin dem. When the road wowo so, no way no dey. Transport, sometimes we dey climb bike, we fall with the plantains dem. We go for sell, sell for a cheaper rate. At least we dey beg government make e see something wetin wey fit do we, because dem say dem dey fix am, dem don take am worse thing now. So we no even need make that very person fix the road again. Make dem give am for some person wey we know say in 2 months time we go get better road. We dey go Mabeta, we be dey first pay 2,000. Now we dey pay 5,000. We go go buy njanga for how much? We come sell for how much? So we dey see am say all this thing so na waste of time. And wey government no fit give we work for office, make we shidon work. We don decide say make we make our own work by ourselves for go buy. But now say e dey pass we. We dey beg, if government go give we work, make we no go up there, we go like am. If e want am make we go up there, make e fix the road. Comot today na because say the way the condition for the road dey, we no fit bear am. So make government do we something. Na why we dey decide say we need big big people dem, make dem come stand talk. Make we know whether we dey. Yes, mami for inside the Limbe dey wey dey talk on top this road palava. We go take wuna sef sef show wuna again that road wey e cause confusion for inside Limbe. E be dey na on Thursday as we talk. The road e wowo and na road wey company e be don get for do the road since 2017, as wey tori enter for we ear wey dey give company the work. And we hear say the company na former the government delegate for the Bamenda City Council. E get the company wey e win the contract for that side so for Yaoundé. Since 2017, dey be show head again before vote for municipal and legislative e happen. But just now, the road wey we dey talk, maybe we fit show, we fit see the road too wey we dey complain, the road wey make these people dem sef sef dey comot for outside for cry on top. As we talk, the road e don wowo sotey time no dey, and the people dem sef sef dey dey cry for seka say way no dey. So even okada sef sef e no dey fit for waka fine for on top the road. As wey you dey see this we brother dem wey e dey so, dem sef sef dem dey fall with the okada for on top the road. So na just for tell we the kana way wey the road be dey wey e make am people dem comot. Na for the same road wey wuna dey see am so wey people dem dey waka pass. Make we hear wetin wey DO for Limbe 3 subdivision talk. I don hear how wuna cry. Na work this wey dey give am since 2017. And when dem don already give contract so, mayor e no fit touch the road again. Mayor begin maintain this road for way wey, the council be dey maintain the road for way wey at least we be dey manage am. But since as dem give am for contract, e no fit touch the road again. Na the contractor get for do am. This thing dey so e dey affect all plus me and mayor. E dey affect the whole Limbe 3. So na all we wa cry, no be na only wuna cry. As wuna comot for house for here today so, that mean say e don really pass wuna. Because say I know say Limbe 3 people na peace loving people. That's it. I know say Limbe 3 people, dem no like dem trouble. If you see people comot so, that mean say as wuna talk, garri don really pass water. We don write kind kind letter. And SDO know say I dey come for here today. I don tell yi say people don comot. Make e say make I pass wuna the message for thing wey we don already dey start for do am. Wuna dey understand now? Yes. Yes. So I go just beg wuna, I thank wuna for this peaceful demonstration wey wuna do am. Na good thing for people for express their minds, as long as dem do am for a peaceful way, the way wey wuna don do am so. Make wuna be a little bit patient, make wuna get confidence for we, for me and for SDO, so that we go see how we fit follow am up till the end and make the matter e mature as soon as possible. Yes, country people dem, as we talk, we don turn back for that road this afternoon. As wey wuna go see am small time, rain don fall and the road e don wowo again. But the thing wey catch we eye na for say wetin inside that road for side for Limbe 3 subdivision, dem don bring caterpillar after wey tori house e chakara and people dem sef sef dem comot for road. The company e don send one caterpillar again for that side so for on top that road for inside Limbe 3 subdivision. And just now, caterpillar wey e go for go work, e too potopoto don catch am, e don tight for dey. Na the road this wey we land for dey this afternoon after wey rain e don fall. As wey we don talk, the road no be na say na road wey people dem dey use am only, but na road wey e dey go for some place wey e fit give Cameroon plenty money, and na that place wey stranger dem dey go ever like for go see am, wey dem call am say slave trade village wey e dey for Bimbia. Na the caterpillar that wey e don come tight, e don fall na for inside some people their bush for that side so for inside Limbe 3 subdivision, as wey tori enter for inside we ear. We go comot for that one, we go for Bamenda. We dey talk say e dey wowo every day. Any day wey rain fall, e dey wowo for people dem wey dey do work for on top that road for Babadjou, wey e dey enter for inside Bamenda. Just now, population sef sef dey hear bad before dem enter. E mean say when motor dey come, all people dem, dem must to comot inside 70-seater motor, dem waka with foot before dem cross for side wey dem dey make bridge for that side so for inside Bamenda, country people dem. As we see the image for thing wey happen this afternoon for inside Bamenda. Na people dem that wey dem be dey for inside their 70-seater motor kampe, but for seka say the roads e be na some kind some kind, 70-seater too, e no fit for waka with e load on top e skin. So the population, people dem for inside motor, dem be forced for comot inside motor, dem waka with e foot until dem pass this place wey contractor, the people dem dey fix the road, dem dey fix am. So e dey show we say e dey so just now, big big trouble for people dem dey comot Bamenda dey come Douala, or even one dem wey dem dey comot Douala or Douala side, dem dey go for inside Bamenda. As wuna dey see am, work e dey happen. At the same time, motor dem too wey dem get for enter town, dem dey come. So e dey make am people dem now just now, dem must to waka na with e foot, dem comot, march potopoto before dem pass. E dey bad sef sef sotey na caterpillar sef sef wuna go see am small time wey e go dey drag motor wey e don tight inside potopoto. Na just for tell we the kind suffer wey e dey so the people dem, dem dey get am as wey e dey go for Bamenda. So now so, when you hear say I dey go Bamenda, or some person talk say I dey go Bamenda, you no dey only fear na the popcorn wey e go hala, but you go dey start check sense. This road, how I go manage cross? This road sef, e go first give you headache before you go start think about even the gun wey e dey hala for inside Bamenda. So you see caterpillar, no? Na e dey drag this other motor, the Dyna wey e don tight for inside potopoto. Na Babadjou side dey, as wey you dey see am. And for back, people dem wey dey enter for 70-seater, all man na with e foot. Na the bridge that wey dem say dem dey make am, wey dey cause all that confusion for entrance inside Bamenda, as wey wuna dey see am for image. We go take wuna just now, we open this chapter for chakara wey happen for inside Ngodi Bakoko, na for inside Douala here, country people dem. If wuna sabi Ngodi Bakoko sef sef, wuna go sabi say na place that wey gomna e don build the house dem wey dem call am say house wey e cheap, wey people dem sef sef dem fit enter. You see am, na man yi house sef sef that wey you see am wey dem chakara so for that side. No be na sef say na wowo house, no be na say the house e get some problem, but na just for seka say as wey tori e enter for inside we ear, dem dey try for tell we say na for seka wetin, for seka say e dey so, dem say gomna e be don talk for the people dem since say make dem comot for the place, but e dey like say the people dem too, dem be check say gomna be dey play na play. Na im wey gomna just wake up one morning time, chakara people their house. You get one dem wey dem dey so so build their house wey dem don tanap am sotey dem don spend money for inside wey e dey so, dem so so come for come chakara their place. As wey you dey see am, if you look far away, far away, you go see one kind, one kind house dem. Na the one kind house dem that wey e dey so gomna dey build am. See man yi storey building wey dem be dey chakara. How much money the man be don put am inside that house? Wuna fit imagine people dem sef sef wey dem don build house dem. You for fit for talk say the money be plenty. Na man yi fence that, new house, new fence wey dem just chakara anyhow. As wey we hear, dem say gomna be don talk say make dem comot. But just now, I sabi say the other thing wey you go dey ask na whether gomna e be don talk say e go compensate people, or as wey dem chakara, dem go give dem small small thing. That one, I never fit for answer you. See as wey dem dey even comot tie dem wey dem be don already finish put am for some other house. Na just for tell we the kind suffer, the shock wey people dem be get for inside Ngodi Bakoko as wey gomna e come chakara dem house dem after plenty time wey we hear dem be don talk for dem say make dem comot for there. So na the wowo thing that wey pass for inside Ngodi Bakoko wey people dem, dem be dey turn turn for build, but dem see as wey their house dem all dey go down only for inside one day. Make we hear wetin wey one of the people dem talk for we, for Steve Ebule. Na say people dem dey stay for this quarter, dem don get notification wey government be don give dem. I think say na for 2 to 3 years today, dem never shake, dem don build, dem don invest. And na wey today government don decide to come personally come destroy their houses dem wey dem don put am in place. If you look outside, dem don destroy plenty house. Then na only this one wey you see dem destroy my back. Dem don destroy plenty house dem. Na wey e show say dem dey put many people dem homeless. But no be na say government over wicked, but na say government don tell dem and dem no wan like take measures dem for displace themselves from the place. And today don see na wey government dey broke their house dem so. Yes, and just for sabi say for inside this house, we no look only as wey dey chakara, sabi say plenty people dem wey dem no get place wey dem go fit for waka go, automatic. Make we see, we see some sister, some sister e dey really show say e dey so e don surely put plenty money for yi house. E see as wey caterpillar e broke that house only for one day. That sister only cry wey e cry, na thing wey no be fit for even block yi face. Na the sister that wey e dey talk for phone, e dey cry say dem don broke yi house, dem don broke yi house wey e don just build am. You fit imagine that kind of hurt for inside people dem mind after wey e don finish spend all money for house, then dem come chakara. Na people dem cargo that one dem wey dem be don build house dem, sotey dem be don already start for shidon for dey. All dem, dem just start for check sense, see people their property dem for outside for inside Ngodi Bakoko. All man e start check sense, wuside I go carry the cargo dem go, wuside I go start. Na duck fowl too for some other man that wey dey see am. Duck fowl na part for the property wey dem get for carry all thing comot. See man yi all property for inside house wey e just enter, wey dey be by force for comot for dey for seka palava land and for seka say dey say na ngomna e be get the land. So e be dey na big big wowo dey for people dem wey dey shidon for inside Ngodi Bakoko, wey ngomna e surprise dem, e come chakara house. One dem wey dem be get place for go already, as wey you see am, we get the okada wey e don start come carry thing dem, e dey go with am. So make we hear wetin wey this man e talk, advice wey e give am for plenty of these people dem wey dem be chakara their house. Then we no dey talk say make people dem riposte violently for, like, for face the force of law and order dem dey here today, or dem fight back. We dey instead ask say make government, if na only for broke am, I know say na development make am dem dey broke am, but make dem also calculate say wuside the people dem go go, make dem relocate dem, settle dem back for some new place wey dem fit shidon in peace, dem fit take back their, because now so you see plenty of the family dem dey move their cargo dem for their house dem, dem be confused, dem no know place dem dey go. But now we dey ask am say make government relocate dem, find dem comfortable place, show dem new land, say na land we dey give wuna, wuna build for here. If to say that people no build for that place, then we know something be wrong. But as wey e stand now so, we dey ask say make government give dem new place, make dem no only come broke am, dem dey broke am my back so, but make dem show goodwill say we no only come broke am, but broke am na for secure wuna, na for give wuna good hopes for develop the place better. But we go give wuna new place wey wuna go fit stay dey. And just for sabi say this house wey dem be broke am, if true true uniform people dem no be dey, then maybe we for hear say fight, some people dem for kill some people dem for seka the way wey people dem be dey vex yesterday. Security sef sef e be dey for the place. You be wan see na ketu, you be wan see na even nye dem, all dem be dey dey, plus mami water. So na for tell we the kind thing wey be dey dey for inside Ngodi Bakoko, as wey caterpillar e be dey chakara place. Uniform people dem, whether na the one dem wey dem dey wear black black or na the one dem wey dem dey wear khaki brown, all dem dem be dey dey, plus their mami water wey dem be prepare for throway that scratching water on top people dem wey e dey so dem wan trong head for dey. Even tear gas dem be don come prepare, say any man wey e wan do anything, dem go show dem pepper. Na people dem sef with khaki nye dem sef sef wey dem too dem come join hand, plus uniform people dem with black khaki wey dem call dem na ketu, for tell we say the thing no be easy at all at all, as wey all man e be comot and dem be dey talk and dey talk say any man wey be wan make like say wan do anything, dem for just pick yi put yi for one side. Make we hear this we brother e talk concerning this low cost house dem wey dem dey build am too for inside Ngodi Bakoko. No be like urban house dem for low cost. But thing wey dey surprise me na say dem go take na people dem dey only work for government, fonctionnaire dem, dem go come put again for dey wey dem already get means. Of which we get family dem wey dey stay for this quarter, dem no get place for stay. And wey na the opportunity for tell dem say how we dey broke this place, so we dey give wuna new opportunity. Mean say we dey broke for propose new opportunity for wuna, say na new house dem we don build am. Any man go come register yi sef, dem go give the procedure wey people dem go use am for register themselves for take this house. But now, wey we wey we dey the quarter, we don dey ask question since say how we fit dey get place for the house. Dem don tell we say the matter long, the process long, but dem no dey tell we the process wey we use am for get one apartment for this new building dem. So we dey expect say make government, make e be one of their plan dem say how dem don broke so na go propose say this new house dem na say dem go give this people wey dem don broke their house and dem go tell dem make dem compile the document dem, make dem compile am, then make dem fit stay for this house dem. We go take wuna go for Bafoussam. For inside Bafoussam, country people dem, na business people dem for big market for Bafoussam sef sef wey dem comot, dem make waka for vex. This business people dem talk say dem don tire wey people dem for tax dem dey so so come ask dem money for inside their business place. Dem talk say no be na thing wey dem dey do am one time inside one week, but dem only come every day, every day. The business people dem don turn like place wey anytime wey dem ear hot, anytime wey their eye hot, dem dey just come knack na the business people dem stick for take money. And dem dey talk say if you no even pay dem the money wey dem dey ask am, only for you for come wake up, you see the next day say wey your business place, dem don put lock for dey. We be go for the people dem wey dem dey look all the thing, dem try for tell we say the people dem wey dem dey outside, dem no get no problem, but na the business people dem wey dem dey wan run for pay tax, as wey the big man wey dey look out tax people dem for that side for Bafoussam, e talk for we. Inside chapter for Northwest and Southwest, as wey wuna sabi, make we enter for Tombel one time for talk say for that side so for Tombel, as wey tori enter for we ear, small small place e don start dey quiet for inside Tombel. Some of the people dem wey dem be run comot, dem don start turn back small small. But their big cry now just now for that side so for Tombel na say any business wey dem do am, no nothing no dey give. Na yi wey dem dey talk now say as wey Oga Paul Tasong e dey for inside Southwest, make dem try for see wetin wey dem go do. Na so too GODAD people dem sef sef, dem dey do thing dem for inside for see as wey dem go help this internally displaced people dem, one dem wey dem don run for seka war or one dem wey dem don turn back. So dash e be happen for inside church wey e be dey na chapter for help this big mami dem and sister dem wey dem no get small thing for chop. Make we hear wetin wey some of the mami dem sef sef dem talk for we. Time wey this struggle be happen, plenty people dem be dey work like farm, as we dey work farm so, dem be abandon farm for save their head. Yes, plenty people dem, now so wey place don cold small, dem don come back, but thing now for manage life and for get like thing like money so, e over strong for we for this side. We dey thank Reverend Lois Ekwe for this small present wey don come give am for we Tombel people dem for this Kupe Muanenguba division. Na me dey, I dey sell groundnut, e no dey waka. Thing for chop no dey. I don carry groundnut for my head, say make I manage with pikin dem make we chop. People dem no dey for buy am, people dem don run. I dey give thank you for Reverend Ekwe wey don give we small thing make we manage am with our pikin dem. I dey give thank you for yi plenty. The other person too take the example too wey e go see am so, e call people dem too say make dem come take am for help their pikin dem, their mami dem wey dem dey for house. We go hear wetin wey the person sef sef wey be shidon for place wey the other man be give dem something, e talk for Shakino yi microphone. Say people dem don dey come back for Tombel wey place be chakara, but people don dey come back, dem get difficulties. Some of dem no get wetin for chop, dem no get job. So na why dem don send wetin don send am, so that make e help dem, make dem see wetin dem fit do. Plenty pikin dem, dem go be employed, dem go train dem wetin for do for tailoring, hairdressing, agriculture. And just now, we go enter for this stranger wey be dey for inside Etoudi. E be dey na for Thursday. Sabi say Nkunkuma, lion wey dey show say we country na lion sef sef, e be dey wait. People dem sef sef wey dem dey for Nkunkuma yi big house for side for Etoudi, dem sef sef dem be dey wait the big man wey e comot for that side so for Congo, wey na big man for Congo, wey dem call yi Denis Sassou Nguesso sef sef. E send yi big man wey dem dey call am say Gilbert Ondongo, wey e sef sef e be come for come meet up with Nkunkuma right for inside the house. Sabi say Oga Gilbert Ondongo, e no be come na e one, e come too with yi woman wey e dey so, e dey in charge for integration. Wetin wey Oga Gilbert Ondongo e come for come do am na say wetin dem say, Denis Sassou Nguesso e come say make e send dem, make dem come see Nkunkuma wey na e be big man for CEMAC just now. As wuna sabi, na e be the oga kpatakpata for all the CEMAC country dem for now, as wey dem dey use for change change. So dem come for come see Nkunkuma for talk small small business dem as wey e dey ever be, and for see as wey dem go plan on top this wowo sick wey e dey happen. So according to wetin wey Oga Gilbert Ondongo e talk, as wey e enter, we go waka, we be dey na step by step, and we no get for miss any of the waka wey e enter. So Nkunkuma, last last, dem come meet up Nkunkuma for inside place wey dey welcome all stranger dem. Wetin dem talk? Dem talk this corona wey e don dey worry CEMAC people dem, and and dey talk as wey dey fit continue say business e fit continue for dey go only for before, even as wey CEMAC people dem dey hear bad from corona. So e be dey na serious ndongamen wey e dey so no man e no be get for shidon on top inside. So Nkunkuma sef sef e talk and dem don discuss as wey dem go join hand for fight as CEMAC country dem this wowo sick wey dem call am say corona. After the chat wey dem finish chat, big man e go yi. Dallas, for seka say we sabi say we don already enter for plenty time, make we enter for newspaper dem wey dey dey outside this afternoon. We go surely turn back for next week for talk corona arrangement. Inside the Guardian Post wey dey for inside we hand, e tell we say people dem wey dey suspect say na boy dem wey dey wear chang shoes, dem don cut some girl e head, two girl their head for that side so for Kumba. You go read tori too as wey Presbyterian Church sef sef e don talk say just now the money wey dem be cut am for teacher dem, dem go give am back, according to wetin wey the Guardian Post e dey talk for we. Nkunkuma and person wey Oga Denis Sassou Nguesso e send am, dem don finish talk and dem don talk the kind of wowo thing wey corona e don do am on top CEMAC country dem. You fit read other tori dem inside the Guardian Post wey e dey outside this afternoon. Make we enter for The Post, The Post Weekender wey e dey for outside. Inside The Post Weekender, dem dey tell we after ndongamen wey be happen for Cameroon with Equatorial Guinea defence big man and Cameroon big man for defence, dem don talk say dem go forget say dem get soldier dem, dem go talk man to man so that the thing wey be happen, fight wey be happen for border with Cameroon and Equatorial Guinea, e no go happen again. 240 million francs CFA na money that wey ngomna e don give am for say make dem divide am for private tori house dem, as wey The Post Weekender e dey tell we. You go read other tori dem wey concern Reverend Father George Nkeze wey e don left university, Catholic University Institute, after wey bishop e be don first make appoint e comot for dey. Make we enter just now for inside another newspaper wey dem call am The Voice Weekend wey dey for outside. Inside The Voice Weekend for this afternoon, e dey tell we say palava for Northwest and Southwest, e dey make am people dem, dem dey suffer plenty, according to wetin wey The Voice Weekend talk. The Voice Weekend too dey congratulate tori people dem like Sahr Terence wey sef sef e don last shidon on top one ngondere after wey dem join hand. We go enter for municipal update wey dey too for outside this afternoon. Country people dem, municipal update, one of the strong number for municipal update na say wetin, young people dem for inside Southwest, all dem, dem don talk say dem go turn up, dem go be for before for say make dem see as wey dem go build Southwest. Nkunkuma sef sef e don talk this corona arrangement with stranger wey e comot for Congo. You go read too tori wey concern people dem wey dey be disabled, wey dem too dem don promise say dem go turn up strong strong for back this idea for Nkunkuma for build Southwest and Northwest after the war wey don happen. You go read other tori dem wey concern former minister John Ebongole wey sef sef e don die. Tori don finish, tori don finish for this afternoon, country people dem. As wey wuna sabi, we get Pidgin News Debate wey e go come on Saturday. Yes, Pidgin News Debate, as we don promise wuna, e go be special one. As we don promise, we go get like guest for inside we Pidgin News Debate for Saturday, Oga Paul Tasong, wey sef sef go come talk for we, talk with wuna on top this palava for reconstruct for Northwest and Southwest. So tomorrow na special Pidgin News Debate wey we go get. So country people dem, we go meet up for 12:30. I wan thank wuna plenty and we dey sorry for the small small mistake dem wey we don get am inside tori for this afternoon.